Sisimiuni tusagassat takusassallu isiginnaarluarina. 38 ukiulik Malik Berthelsen Qeqqata Kommuniani borgmesterinngorpoq, ivertinneqaramilu qamuuna attortinngitsuunngilaq. Kommunalbestyrelsimi sivisunerpaami ilaasortaasimasoq Hans Frederik Olsen Tamassi tikilluaritsi. Tikilluaqqusisoralugu kommunalbestyrelsi nutaaq aprilip 26-ani katersuuteqqaarmat kommunip ataatsimiittarfia inunnik ulikkaarluinnarpoq. Qinigaaffimmilu siuliani ilaasortaareersut arlaqartut maannalu qinigaaqqippugut. Kiisalu ukioq manna qinersinermi nutaatut ilaasortanngortut issaareersimapput. Inuit Ataqatigiinneersorlu Juliane Enoksen najuutinnginnami oqarasuaatikkut malinnaavoq. Qinigaasut marluk Partii Naleqqameersoq Henrik Fleischer Inatsisartuni sulinissani pissutigalugu aamma Siumumeersoq Erik Jensen Naalakkersuisunut ilaasortanngornini pissutigalugu qinikkatut sulinngiffeqarallarnissamik qinnuteqarsimapput. Henrik Fleischerimullu sinniisussatut Malene Ingemann ilaasortanngortinneqarpoq. Erik Jensenimullu sinniisussatut Jakob Olsen ilaasortanngortinneqarpoq. Kommunalbestyrelsip nutaanngornerani inatsit malillugu borgmesterinngortussamik partiit innersuussipput: Siumut, Malik Berthelsen, Inuit Ataqatigiit aamma Partii Naleraq Malik Berthelsen borgmesterinngussasoq innersuussutigaat. Sivert K. Heilmann, tassa Qeqqata Kommune. Atassutillu Sivert K. Heilmann innersuussutigaa. Taasisitsisoqarneranilu Malik Berthelsen amerlanerussuteqarpoq. Taamaalillugu oqaatigisinnaavara Malik Berthelsen borgmesteritut qinigaasoq. Maanngaqqussuarlu. Borgmesterinngortinneqarneq akisussaaffiuvoq annertooq. Malik Berthelsenillu akisussaaffimmik tigusinissani sillimaffigilluareersimagaluarlugu ivertinneqarami qamuuna attortinngitsuunngilaq. Pausisinnaavugut 5 minutsit immaqa. Ila. Perorsaasorisimasakka aanaga aatagalu assut uaniitikkakkit. Ullaarli imaluunniit ippassarli pissangaammeqattaarama taavalu ullumikkut nalunaaqutaq ataasinngoriartornerani aamma pissangaammertaqattaalerama ingammik maanga iserama aamma pissanngilerama. Kisianni qujanartumik qaangiuppoq. Utoqqatserpunga. Asasakka kommunalbestyrelsimi suleqatigilikkakka partiini tamaneersut. Ullumikkut ulloq pingaartumik tamassi pilluaritsi. Borgmesteritut oqalugiaqqaarnermini oqaatigaa tatigisaallutik qinigaagamik akisussaaffimmik annertuumik tigummiaqartussaallutik suliassallu imaannaanngitsunik ilaqartartussaammata suleqatigiittoqarluartarnissaa kaammattuutigaa. Partiit assigiinngitsut sisamaavugut tamatta assigiinngissinnaasanik eqqarsartaaseqarsinnaasut. Tamannali suleqatigiinnissatsinnut aporfiunani nukittorsaataassaaq. Uangalu borgmesteritut neriorsorumaarassi isummassi tusaanissaat assut pingaartikkakku aamma ingammik isumaqatiginngikkaangatta. Kommunalbestyrelsip nutaap ivertinneqarnera tulliani sammeqqikkumaarparput. Sisimiuni innuttaasut kigutiminni paarsilluarnerulersimapput, kigutillu pillugit ukioq manna paasititsiniaanermi atuartut peqataatinneqarnerat iluatsilluarpoq. Kigutinik paarsilluarnissarput anguniarlugu upernaat tamaasa kigutigissarfissuarmik taallugu paasititsiniaasarneq pisarnertut Sisimiuni ingerlanneqarmat kigutilerinermik suliaqartut paasititsiniaanertik isaasalerlugu mumillugu ingerlappaat. Tassa kigutit paarilluarnissaannut innersuussutaasinnaasunik atuartut suliaqartinneqarmata. Assorujussuaq iluatsippoq, nuannersorujussuuvoq ukioq manna saqqummiinerput. Uagut oqaluinnarata uagut paasititsiniaanata kisianni taakkua paasititsiniaallutik. Aamma uagut ilinniagaqarpugut taamaasilluta tunniuttakkagut qanoq paasisaqarfigisimaneraat. Kusanaqaaq suliaat. Peqqinnartut peqqinnanngitsullu sammisimavaat ilaasa. Ilaasa sammisimavaat kigutit ajunngitsut, kigutigissartaruit imannak kusanartigissapput, kigutigissarneq ajoruit imannak kusanaatsigissapput, pujortartaruit imatut isikkoqassapput. Taava aamma annertuumik taanna peqqinnartut peqqinnanngitsorlu pieriaramikku aamma sodavandorpallaaruit kigutitit imaattoq isikkoqalissapput. Assorujussuaq nuannerput namminerlu saqqummiussillutik inunnik tikinneqaraangamik oqaluttuarlutik suliatik oqaluttuaralugit. Kigutinik paarsilluarnissarput pututsaaliuinissarpullu anguniarlugit nunatsinni kigutileriffinni tamani kisitsisilersuilluni suliniut kariesstrategimik taaneqartoq 2008-mi aallartinneqarsimavoq. Assersuutigalugu suliniut taamani aallarteqqaarmat pingasuni ukiullit 80 procentiisa kigutaat 2012-imi putoqannginnissaat anguniagaasimavoq. Taava taanna 80 procent anguniagarput Sisimiuni 2012-imi 96 procent sinnereerlugu angusarisimavarput. Taava arfinillit qulingiluat 12 15 ukiullit aamma taamatut anguniagaqarfigalugit aamma siumut ingerlanerat kusanartorujussuuvoq. Anguniagaqartarneq qangalili ingerlanneqareersoq Grete oqarpoq. Kisitsisilersuisalersimanertilli pitsaaquteqarnerarpaa. Ersarinnerugamik anguniakkagut qanoq ingerlasut. Kigutigissarfissuaq ukiut tamaasa qulequtaqartinneqartarpoq, ukioq mannalu qulequtaavoq. Ukiut qulit qaangiuppata kigutitit qanoq isikkoqartikkusuppigit? Meeqqat mikineriinnaanngitsut aammali anginerusut inuusuttuaraanngulersullu kigutiminnik paarsilluarnissaat anguniagaajuartarpoq, naak ilaatigut ajornaatsuinnaanik ajoraluartoq. Pupaleruttorfiup nalaani, piuminaalleruttornerup nalaani assersuutigalugu nukarliunerusut piuminarninngorlutik suliariniarlugit pisaramik. Kisianni ataatsimut amerlanerit tamaasa isigalugit kusanarput, meeqqat kigutaat iluarsiartorput. Meeqqat mikineriniit kigutinik paarsilluarnissamut qaatuussiartornissaat kigutileriffiit malittarinninnermikkut anguniartuartaraat Grete oqarpoq. Peroriartornerminni kigutileritittarnissamut tunuarsimaartuunnginnissaat pingaaruteqarmat angajoqqaallu suleqataalluartarnissaat pingaaruteqarnerarpaa. Angajoqqaarpassuit naalagarsiorput aggertarlutik meeqqatik ilagalugit. Taanna pingaarnerpaajugami meeqqatik ilagalugit aggertarnissaat uagummi paasititsissutissaq meeraannarnik tunniussuussinnaannginnatsigu akisussaasut angajoqqaat angusussaagatsigit. Ajoraluartumik aamma angajoqqaaqarpoq aggiussineq ajortunik, taakkunnguillu assorujussuaq ilungersuutigisarpagut. Soorlu immaqa marlunnik ukioqalersinnaapput suli takkunnatik kigutileriffimmut. Annilaanganartarpoq uaguulluni, naa, takkukkuni kigutinnguit qanoq isikkoqassappat. Meeqqamut kigutileriffimmiinnissaq nuannersuutinniartarparput iseqqaarnerani imaanngitsoq kigutaarsittoq isiginnarlunilu. Tassa inuuneq naallugu ajortumik misillersinnaavoq meeraq taamatut misigisaqaraangami. Kigutigissarfissuarmi meeqqat kisimik sammineqanngillat, paasissutissanik siammarterineq aamma innuttaasut sinnerinut tunngatinneqartarami. Sisimiunilumi inersimasut kigutiminnik paarsilluarnissartik pingaartinnerulersimagaat kigutiliffimmiit qangalili nalunnginneqarpoq. Ilisimasat amerliartortillugit soqutiginninnerat annertusiartorpoq. Taamaakkami kigutit nakorsaanukartartut amerlasoorujorujussuusarput, ajoraluartumilli kigutit nakorsaat pingasuinnaagamik Sisimiuni inuttussuseq naapertorlugu ikippallaarlutik. Taamaattumik inersimasut tamaasa naammaginartumik sullinneqarsinnaanngillat. Kigutilerisunut pingasunut atorfiit tamarmik inuttaqartinneqarput. Kalaallit nipilersornikkut piginnaanillit nipilersornikkut qaffasissumik Danmarkimi ilinnialernissaannut aqqutissiuussisoq MUMG qinnuteqarfigineqarsinnaanngorpoq. Ja, altså, den er for unge musiktalenter fra Grønland kun. MUMG tassaavoq kalaallinut inuusuttunut nipilersornermik piginnaasalinuinnaq misiliilluni ilinniarfik. Kalaallit Nunaanni nipilersornermi ilinniarfissammi periarfissaqanngimmat pilersippara. Danmarkimi musikkonservatoriamut imaluunniit universitetimi nipilersornermi ilinnialernissamut piareersarfimmik kursuserfiusinnaasumik tamaani aamma periarfissaqarani. Taakkualu periarfissat MUMG-mi misilillugit ilinniarfigineqartarput piumasaqaatillit paasineqartarlutik. Nipilersuummik piginnaasaqarfigisamik sungiusartuarnissaq pingaaruteqarpoq, taakkualu saniatigut pattagissamik erinarsorsinnaanermillu sungiusarneq, nuutinik atuarneq, nipilersornermilu piginnaasassat allat sammineqarlutik. Misigisimavunga kalaallit nipilersornermik piginnaasaqartut ilinniarfinnut taakkununnga ingerlaqqissinnaasariaqartut. MUMG-mi inuusuttut 18-iniit 25-nut ukiullit ukiuni kingullerni marlunni Aarhusimi misiliillutik qaammatit pingajuat avillugu sivisussuseqartumik ilinniartuusarput. Angalanerat najugaqarnerallu akilerneqartarpoq, taamaallaallu namminneq nerisaqarnissartik isumagisassaralugu. Qinnuteqarniartut nipilersorusulluinnarnissamik anersaaqartariaqarput. Altså, man skal ville musikken. Nipilersorusulluinnartariaqarput. Nipilersuutinnaartik ukiuminnut naleqqiullugu pikkoriffigilluinnartariaqarpaat ullullu tamaasa nipilersuutigisarlugu. MUMG-mi misiliilluni ilinniassagaanni nipilersornermi ilinniarfinnut ingerlaqqinnissaq anguniarneqartariaqarpoq. MUMG-mi misiliillutik maannamut ilinniarsimasut ilagaat Jessica Wong, kalaallisut taalliaani siullerpaaq maanna akunniliutissavarput. Jessica Wong maanna taalliortartuuvoq, sinerissamilu inuusuttut taalliornermik soqutigisallit siunissami ilinniartitalerusussinnaallugit takorluugaqarpoq. MUMG-milu 2015-imi misiliilluni ilinniartuunini assut pissarsiaqaatigaa. Det var simpelthen fantastisk, at man får det her overblik over, hvad mulighederne er. Nuannerluinnarpoq ilinniarfigalugu siunissami periarfissat tassani paasisaqarfigaakka. MUMG aqqutigalugu nipilersornermik ilinniarfiit assigiinngitsut paasiniaaffigaagut, taakkualu piumasaqaataat paasivagut, aamma qinnuteqarsinnaalluta minnerunngitsumillu aamma eqqarsaatikkut piareersarsinnaalerluta. Apunnguaq Schmidt aamma Lisa Larsen MUMG-mi ilinniartuunermi kingorna periarfissat nutaat takusinnaalersimavaat. Nipilersornermillu ilinniarfinnut tigusaajumallutik misilitsissamaarput. MUMG-mi 2015-imi tassani ilaavugut, taava 2016 Det Benhårde Musikkursusimut atuarpunga. Soorlu qaammatit pingasut siullermik, sisamat. Taava tassani atuaqqippunga qaammatit pingasut aamma. Taava aatsaat uteqqillunga aprilimi. Tassa uanga 2016-imi oktoberimi novembarip tungaanut praktikkerpunga. Taava tassani Front Sessionimut misilitsippunga. Tigusaagaluarlungalu. Taava kisianni akisunermut soorlu SUP raatiunnginnami. Taava akissarsiaqarlunga ineqarniarlunga, neriniarlunga assigiinngitsukujussui, taava katerseqqaartariaqarama taava utaqqeqqaarpunga. Taava massakkut musikkonservatoriumimut eqqarsarpunga qinnuteqarniarlugu. Taava MUMG-eqarsimanngikkaluarpat qanoq killissimassagaluarpisi? Immaqa unittooqqasutut immaqa uanga misigissagaluarpunga. Aamma nipilersorneq assut nuannarigakku soqutigisaralugulu. Taamaattumik qanoq ikiorsimavaanga assut qanoq aamma sunniuteqangaatsiarpoq assut. Aamma nipilersornermut ingerlariaqqikkusulluni paasissutissanik soorlu tunineqarnikuunani ingammik nunatsinniilluni. Iluaqutaaqaaq assut paasissutissanik pilluni. Taavalu misigisaqarnarluni assut. MUMG ukiut pingasut matuma siorna qinnuteqarfigineqarsinnaalerpoq. Saarullaqarluarnera aningaasarsiorfigineqarluassappat tunitsiviliisoqartariaqartoq Sisimiuni aalisartut piumasaqarput. Aalisartut saarullinniarnissaminnut bundgarnitik piareersarpaat. Arlaqartut nutaamik umiatsiaartaarsimapput imaluunniit anginerulaartumik angallatitaarsimallutik. Ukiunimi kingullerni saarulleqarluartartoq Sisimiuni aalisartut malugilluarsimavaat. Ukioq mannalu saarulleqarluaqqinnissaa isumalluarfigaat. Allaanavianngilaq aamma taamaassara, tassa ukiuni tulliuttuni suli arfinillit arfineq-marluk missaanni saarulliit takkusimaaqqissapput taamatut, aamma taamaanikuupput 83-iminngaanniit saarullippassuaqarnikuuvoq. Taamani ingasannerunngilaq maannakkut tupinnaannartumik siorna suna tamarmi annertoorujorujussuarmik saarullippassuaqarpoq. Neriuppugut aamma ukioq manna taamaassasut. Aalisartulli ernumapput. Naammattumik tunitsivissaqanngittarneq ukiut tamangajaaviisa ajornartorsiutigisartagartik ukioq manna aamma ajornartorsiutigeqqinnissaa ernummatigaat. Maani ajornartorsiutigaarput saarullinniarnermi fabrikki ataasiinnaanera, taanna tassa uagutsinnut ilungersunartorujussuuvoq. Uuma suliffissuup, Royalip suliffissuata tigusisinnaanera angallateqassuseq bundgarnillu amerlasuusaat najoqqutaralugit annikippallaarujussuarpoq. Taamaammat maannakkut allakkiornikuuvugut kissaatigalugu umiarsualiisoqarnissaanut. Naammattumik tunitsivissaqarsinnaajumallutik umiarsualiisoqarnissaanik siorna aamma qinnuteqaraluarput. Tassami siusinnerusukkulli taamaattuaannavippoq. Siorna qinnuteqarnikuugaluarpugut soorlu umiarsualiisoqarnissaanut. Kisianni susoqanngilaq. Neriuppunga maannakkut eqqumaffigineqarluni umiarsualiisoqassasoq. Tassami inuusuttut amerlasuusut massakkut aalisartunngorput. Taakkua tunitsivissaqartuaannassappata taava pingaartorujussuuvoq aningaasarsiornikkut aamma isigalugu tunitsivissaq. Tunitsiviliisoqarsinnaanngippat aalisarnermut naalakkersuisup Sisimiunukarluni nassuiaajartornissaa aalisartut kissaatigaat. Kissaatigisaat iliuuseqarfigineqassanersoq tusagassiap naammassinerani akissutissarsisinnaasimanngillarput. Ukiuni 40-ni meeqqerisutut sulisimasut marluk dronningip saqqarmiuliuttagaanik sølvimik saqqarmiulerneqarput. Sara Lennert aamma Sofia Mathiassen meeqqerivimmi sulisutut siorna ukiunik 40-nngortorsiorput, taamalu angusaqartut ataqqinartorsuup Dronning Margrethe paappaata saqqarmiuliuttagaa sølviusoq borgmesterimit Hermann Berthelsenimit Saramut Sofiamullu tunniunneqarpoq. Sara Lennert juulimi 1976-imi barnehjælperitut naammassisimavoq Maniitsumilu meeqqerivik Annikasik ilinniartuuffigiutigalugu suliffigeqqaarsimavaa. Kingornalu Sisimiuniilerami meeqqerivik Naja Aleqa 1976-imi novembarimiit suliffigisimallugu. Taamaalillunilu taamanikkut atorfinitsitsisartut tunngavigalugit meeqqerivinni ataatsimut siulersuisoqartarsimagamik taamani kommunit, taamani siulittaasuusimasumik Peter Mathiassenimik atsiorneqarsimalluni. 1985-imi oktoberip qiteqquttoq meeqqerivimmi akuleriissitsiviusumi 1986 aallartinnerani meeqqerivik Naalumik taaguuteqalersumi sulilersimavoq. Sara immikkut akuerisaalluni 1995-imi 98-imut pædagogitut taaguuteqarluni Naalumi sulivoq. Taamatullu sulinera sivitsorneqaqqittarsimavoq siullermik 2001-ip tungaanut kingornalu 2004-miit 7-imut. Taamaalilluni Sara meeqqerivik akulerussami Naalumi ukiut 31 suliffeqarsimavoq. Sofia Mathiassenip 18-inik ukioqarluni meeqqerivik Nuka suliffigeqqaarsimavaa 1979-imilu barnehjælperitut naammassilluni. Piffissap ilaani meeqqerivik Sisi suliffigereerlugu angerlarsimaffimmi paarsisartutut aamma sulisimavoq. Tamatuma kingorna 1988-imi maajimiit Paamaap Kuua Blok 12-imi meeqqerivik Mikisoq suliffigisimavaa 2013-imi meeqqeriviup taassuma matuneqarnissaata tungaanut. Blok 12 aserfallalluinnarsimagami 2015-imi piiarneqarpoq. Meeqqerivik nutaaq Uiaq meeqqanut 64-inut inissaqartoq 2013-imi upernaakkut atulermat Sofiap suliffigilerpaa ullumikkullu suli tassaniilluni. Tassa ukiorpassuarni Sofiap meerarpassuit paarisimavai. Immaqa paarisami ilaasa arlaat aamma erngutsiulereersimasut aamma immaqa paarisimassavai taamaalillugit. Tassa taamatut ukiuni amerlasuuni sulisimanermi naammattuugassat tamakkuusarput. Meeqqerivik Naalup ningiua Karoline Berthelsen pilluaqqusilluni oqaaseqarami oqaluttuaraa Naalu 1985-imi atulermalli ullumikkut tikillugu meeqqat 515-it aqqusaarsimagaat taakkulu Sara Lennertip sunniuteqarfigilluarsimagai. 1980-ikkut naajartorneranni meeqqerivimmi suleriaaseq malittarisassallu ullumikkumut sanilliullugit allaanerulluinnarsimanerarpai. Ataatsimoornitsinni suleqatigiit angajoqqaallu sikaritsinik pujortartarneq ajorineqannguarani meeqqat akornanni pisartut ilagaat taamani. Ullumikkulli tamakku inerteqqutaalluinnarput pujortarniartut meeqqerivik aatsaat ungasillingaatsiaqqaarlugu pujortarsinnaagamik. Karoline aamma oqaluttuarpoq Sara qiteqqunnerni nuannersuni illarnarsinnaasunillu aliikkutaalluartarsimasoq. Assersuutigalugu apereriasaarsinnaavutit. Issuit aappasut qanoq qallunaatut taasarpaat. Assigiinngitsorpassuarnik akissutinik pisarputit. Tamarmillu assigiinngitsunik oqariartuuteqartarlutik. Sara suleqatimini ataatsimoortitsillaqqittuusarsimavoq. Suleqatini ilaatigooriarluni angerlarsimaffimmini ataatsimualaaqatigalugit nuannarisuusimagamiuk. Taamaammat sulinitsinni kakkattorujussuuvugut nuannaarluta ulloq aallartikkiartortaratsigu nuannaarluta ulloq naasarlugu suliffitsinni. Ukiulli 40 meeqqerivimmi sulineq timikkut oqitsuinnaasanngitsoq Karolinep oqaatigaa tamannalu Sarap ullumikkut aamma malugisalersimagaa eqqaavaa. 1985-imiit ullumikkut tikillugu meeqqat naalumiittartut ukiup ingerlaneranni amerliartortinneqartarsimapput. 1990 sioqqullugu 40 inorlugit amerlassuseqariarlutik ullumikkut 56-inngorsimagamik. Meeqqerivitsialak eqqukkiartuaarneqarmat naalumi naleqqussarniartuartarsimapput, naak aningaasatigut atugassarititaasut killeqarsinnaasarsimagaluartut. Pilluaqqutsoorit. Qujanarsuaq. Saqqarmiuliineq aprilip 25-ani kommunip ataatsimiittarfiani pimmat ilaqutaasut najuuttoralugit ingerlanneqarpoq. Hermann Berthelsenillu Qeqqata Kommuniani borgmesteriutilluni saqqarmiuliineq suliaasa kingulliit ilagaat. Qeqqata Kommuniani maanna borgmesteriunnaartup Hermann Berthelsenip oqaatigaa saqqarmiulerneqartut dronningimut qujassuteqariartornissaminnut periarfissaqartut. Tassalu angumerisinnaasagut ataasinngortut tulliani takkuteqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit.